Bienvenidos, bienvenidos a este avión. Volaremos por los cielos del país de la ilusión. Las paredes de esta nave, como todos pueden ver, son la mar de cristalinas, tienen una gran visión. En una pompa de jabón yo voy. Mirar como marchaban os barcos de coiro onde iba Id, fillo de Berogán, neto de Braja, bisneto de Dellaja, descendente en liña recta de Feún, da nobre e antiga raza de Gael. Porque yo tengo un secreto. Aquí. Vaya suerte. Sí, ríete, ríete. Pero lo tuyo es de nacimiento, has estudiado para bruja. Cuesta. Vaya a buscar os papeis. Secundina Ramos, pode ir polo seu pasaporte. Ah, ¿no? No. Pero me ha sentado bien acordarme de esa época. Una época que nunca volverá. Nas castigadas rías de Arousa, Camariñas ou Vigo, os resistentes, tras os primeiros enfrontamentos, tamén se retiran aos montes para reorganizarse. Xa deben de engañar que acordo cego case sereno. Fotofobia, maldita puta fotofobia. Bon día, fotofobia. Xa que logo diga miña mai que non saio do.